Witam wszystkich pięknie. Moi roztomili dzisiaj żech je rod jak fazol, bo odebrałem rano trzecią książkę po naszemu. O tej książce żech wam wyrządzał wiele razy, że ona będzie wydrukowano i dzisiaj rano ona już była na świecie. Robiła się całą noc, a ta książka to stazikowe wyrządzanie, starczyne jodło, a kapkę filozofię. Tak to wygląda. Roztomili ta książka je najlepszy zrychtowano z tych moich książek, co ja ich napisał, bo robiłem ją no ze 3 miesiące. Było tam kupa do poprawy, kupa tekstów, żech musiał jakoś ich przerobić, bo te teksty żech pisał parę roków temu, a to pisanie moi kapkę inaczej wygląda teraz, kapkę inaczej wyglądało kiesi. I tą książkę, tak samo jak dwie poprzednie książki, mi wydała pani Ewa z Interfonu z Cieszyna. Pięknie wszystkim dziękuję. Dziękuję pięknie tym wszystkim, którzy żeście mi na tą książkę dali jakieś grejcary, bo zaś żech zrobił ściepkę, co by tą książkę wydać. Na tej ściepce się uzbierało kupa pieniędzy. No i kieby nie wy, kieby nie ci wszyscy, co mi wpłacili na książkę, no to na ozajst tej książki by nie było. Roztomili ta książka będzie, co będzie w tej książce, albo co jest w tej książce, bo ta książka już je na świecie. Tam je taki moi dżistani, wyrządzani. Je tam coś o tradycji, o kulturze, o naszych zwykach, o tradycjach. Je tam coś o filozofii, bo tam jest filozofia Farorza Tischnera, kierą żech przerobił na nasze cieszyński, tustelański realia. Nie ma tam góroli podhalańskich, ale są tam tustelocy, a górole beskidcy. Ale to zżistanie je furt, ten sens tego zżistania, tej filozofii je furt taki są. No a na koniec w tej książce je coś o jodle. Także ta książka jest podzielona na 3 części. Pierwsza część to jest to dżistani, druga część to jest ta filozofia, a trzecia część to jest jodło. I są tam recepisy, które żech napisał podle książki wydanej przez Szkołę Gastronomiczną we Wiśle. Roztomili Jerzech Rod, że ta książka jest wydrukowano, bo no czasy mamy jaki mamy, nie ma lekko, wszyscy mamy ciężko, a nie każdy ma grejcary, co by mi wciepać na tą książkę. Ja to rozumiem. Może być i tak, że ktoś kupi tą książkę i potem rozpojrzy to we familii, pomiędzy kamratami. Też tak może być. Na ozajst pole tych książek trafi do bibliotek tutaj na cieszyńską ziemię. Tą książkę i w bibliotekach pójdzie dostać, sepojczać, a ja jeszcze was pytam, kiedy kto chce mieć tą książkę w swojej chałupie do czytania, to może furt wciepać parę groszy na ściepkę, bo ta ściepka furt je. Ta ściepka furt idzie i o tej książki wydrukował koziołek wydrukować kapkę więcej, bo żech wiedział, że dycki ktoś będzie chciał nie wciepie na zrzutkę, na ściepkę, ale będzie chciał zapłacić za tą książkę grejcarami, no to żech tam
dodrukował tego kapynkę więcej. Ale Furt, kto chce mieć tą książkę, to może mi zapłaci na tej ściepce. Link do tej ściepki będzie pod filmem. A co jest w postrzodku? No ja wam pokażę, jak to wygląda. Czcionka je tako do czytania ganz dobro. Wiem, że tam w tej mojej pierwszej książce była czcionka mało. Wyście prawili, że gordlo starszych ludzi to nie ma dobre, ale sami widzicie, że ta czcionka je fajno do czytania. Odstępy my porobili większe, tak co by i starzicy, a starki mogli czytać, a i bez okularów. Ja sobie myślę, że jest to napisane przejrzyście. I ta książka jeszcze rzeknę wam, że ona, ta pierwsza książka, po tym jak żech nauczył Worda cieszyńskich rzeczy. Tutaj nie ma żadnych literówek. Wszystko jest skontrolowane. Ten Word, on te wszystkich słowa po naszemu, co że go nauczył, co że mu się kozał nauczyć, on te słowa już zapamiętał i on te słowa już pamięta, już wie, że bajdłaszka to jest dłaszka, no a mantel to jest mantel. Już mi tego nie podkreślił na czerwono. A jakże ktoś napisał nie tak jak trzeba, no to ten Word mi to podkreślił. Jakże baj zrobił jaką literę na więcej, to on mi to podkreślił. Ale ten mój Word na moim komputerze, on zna cieszyńską rzecz. No, kapkę to dziwnie brzmi, ale tak je, na jest. Książka ma 344 strony. Ona jest najchrubsza z tych moich wszystkich książek. No, je to z tego, że tam żech dał tą czcionkę większą, co by się tą książkę lepsze czytało. A ja sobie myślę, że ta książka to jest tako trzecio z tych, co żech chciał napisać. Teraz będzie przerwa, teraz już wam dam pokój. Nie będę po was chciał żadnych pieniędzy, żadnych grejcarów, bo też byli tacy, co prawili, że to robię do zysku, że to robię do siebie, co by te pieniądze mieć. No nie ma tak, roztomili ty 60 zł, co mi wpłacocie na książkę, po niekierzy wpłacili więcej, wpłacili o to 80, po niekierzy ja i 100. To je te 60 zł, ja to muszę jeszcze po tym zawieźć tą książkę, ja ją muszę posłać pocztorzym do was i z tego, że chcę porachował kapkę więcej. Jeżeli chcę porachował kapkę więcej, co by mieć o to na piwo, bo wiecie, każdy autor no jakiś tam honorarium se bierze, ale co byście sobie nie myśleli, że ta książka była napisana, żeby do zarobku, żeby zarobił jakieś grejcary. Absolutnie nie. Robię to z tego, co by uchronić, kultywować tą cieszyńską rzecz. A ta książka to nie ma moja książka. To jest książka was wszystkich. Roztomili, coście mi na nią dali, bo każdy grejcar, każdy złoty to jest tako mało cegiełka do tego naszego wspólnego dzieła kultywowania, ratowania naszej cieszyńskiej rzeczy. I każdy, kto zapłaci za tą książkę ode mnie dostanie, będzie tam dedykacja ode mnie, będzie tam, no i w tej książce będziecie same fajne wieca, po naszemu, napisane tak jak ja to czuję, tak jak ja rządzę po naszemu, tak jak se wspominam, że rządziła moja starka, a starzyk. No i na okładkach, co ja jeszcze wam rzeknę, to są moi starzicy, starka Zofia, a starzik Adolf. Na wiesielu brata, starzikowego brata Rajmunda. Starka je we Wałaszce,
je zaczepiono, bo już była wydano. No stazik, mimo oblyczek cieszyńskich, ale te ancugi, co on miał, no to są takie ancugi ze 30-40 roków poprzedniego wieku. No a na drugiej stronie kapkę coś i o mnie, parę słów, no i ta szumno-pieśniczka Ojcowski Dum, chałupa fotrów, co żech ją przerobił po naszemu i roztomili książka, tak prawie, dzisiaj żech ją wziął z drukarni. Jeszcze raz bych chciał podziękować pięknie drukarni Interfon z Cieszyna, pani Ewie, pani Marcie też, co tą książkę mi pomogła rychtować. I chciałbym podziękować wszystkim wam, coście na tą książkę mi zapłacili, bo wierzcie mi, że kiedy nie wy, kiedy nie te wasze wpłaty na tą ściepkę, to tej książki by wobec nie było. To bych nie poradził ani ruszyć, bo parę tysięcy oto tak z kapsy wytrzepać to je ciężko, a inny z tego, żeście mi wciepali pieniądze na tą książkę, ta książka je. I Jerzek z tej książki przeogromnie rod. Na okładce, no, z koziołek ją zrobi, co by się tak nie świeciła, bo jak się ją packami palcuje czasami dziecka, jak przyjdą, to jak się świeci okładka, to potem ty palce zustawają. Je to matowo okładka. Książka jest w oprawce miękkiej. W twardej okładce ona by kosztowała o wiele więcej, ale szykownie je zrobiono. Fajnie mi to ta drukarnia wszystko zrobiła. Tu są fotografie, tak jako w tym szlabikorzu moim. Fotografie są z mojego żywobycia. No bo i tutaj macie jak szkubię kaczkę. Tutaj oto tam dali są moi kury. Co wam tu jeszcze pokażę? No mój stażyk, oto je, jak był jeszcze za swobody. Smiatok, że Kansikej zrobił zdjęci. Tutaj jest mój stażyk Kansi na Wiesielu, jak był. No, porę fotografii tutaj je. Wszystkie są moi. Jakże pojczą fotografię od kogoś, no to żech tam napisał, że te fotografia bai od takiego pana Marka z Chybio, bo żech nie miał banioków, żadnej fotografii banioków, to żech musiał wleźć na internet i tam od tego pana Marka ściągnąć. No tutaj bai Ula Wierzgoń, szefowo Małokończan, dała się sfotografować, jak my byli tam w domu przyrodnika. Ulka, pozdrawiam serdecznie. No i są też fotografie, co ja robił. Są tu fotografie bai oto, jakże był Mikołajem. No, tutaj oto, jak był wirus, to że pokazał, jako się szczypiem, że się szczypiem ogórkami, kwasem z buraków, a tak dalej. No, a jeszcze tu w tej książce są przysłowia, co mi ich posłał Roman Kristen z Brynnej, dzięka Roman. No a też bych chciał podziękować, bo że tak nie wspomniał kapkę, chciałbym podziękować paniczce, która się nazywa Maria Maciejczek-Madej. Ona była rektorką we szkole gastronomiczno-hotelarskiej we Wiśle, a ona napisała taką książkę Potrawy regionalne Wisły i Śląska Cieszyńskiego. I na podstawie tej książki, o tej paniczki, żech poprzerabiał te recepisy starucne, co ta paniczka pozbierała po chałupach, i wszystko żech tu wciepał do tej książki. Także w tej książce jest coś i do chłopów, bo jest tu coś i o filozofii, ale jest coś i dla paniczek, bo są tu recepisy, jako się co waży, jako się co robi. No i bai jest tu recepis one są te recepisy ganz na końcu. Bai jako się robi brutwaniok, jako się robi chleb z knoblochem, makówki cieszyński, kołosz wieselny, dyrszczki, wymie krowski pieczone. Idycki, jak macie recepis, to jest napisane tak, że jest to napisane grubą czcionką i jest napisane dycki, co trzeba narychtować, jako się to robi, wiele czego trzeba dać. No i to jest wszystko po naszemu. To musicie
Już jak nie znacie naszej cieszyńskiej rzeczy, no to się musicie podziwać do słownika, musicie to sekapkę tam pokontrolować. No i są opisy jodła też, co to jest i wodzionka, co to są moczki, czornopoliwka, jaka jest historia tego jodła, skiel się to jodło wzięło, czemu się go ważyło, dla kogo się go ważyło, z czego się go ważyło i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jeszcze wam rzeknę tą filozofię, to że robił tak. Jeszcze wam pokażę, tu jest taki obrazek, który kiedyś narysował, jakże był mały, no tych obrazków tu kapkę je. No a rzeknę wam o tej filozofii jeszcze kapkę. No toż to jeszcze wam coś pokażę. No, tu jest moja mama ze mną też, no taki, że fotografię z mojego albumu z rodzinnego od familii wyciągnął. No i Jorzech to pisał, tą filozofię Jorzech pisał podle Farolza Tischnera, profesora. No, on tam miał tych bohaterów, miał góroli podhalańskich, z Białego Czarnego Dunańca, a Jorzech tam dał naszych, tustelańskich bohaterów. No i tam baj Kuba Gryń z Brynnej, to je Protagoras. Potem baj Gorgiasz, to je Jasiek z Chybio. No takich, że dał chłopów tutaj, a paniczki też tam są, bo Ksantypa też je. To jest jakoś tam Zofia, już nie pamiętam, ale ta filozofia to jest ganz taki proste wyłożenie tego, jako to Grecy kiesi ten świat szpekulowali, jako to wszystko wykładali, a tak dalej, ale co by była sranda, no to żech napisał, że Grecy to nie byli Grecy, ale to byli tustelocy, a filozofia nie pochodzi z Grecji, ale kańsikej z Grunia, kańsikej z cieszyńskiej dziedziny. Rostomili, nie będę wam dali drzistą. Książkę mam, książkę idzie u mnie dostać. Wciepcie, jak ją chcecie mieć, to wciepcie na zrzutkę. Linka do zrzutki wam podam pod filmem i będę przeogromnie rad, jak jeszcze porę tych książek, czy porę, no jak, bo teraz mam 100 tych książek, jak jeszcze jakieś te książki kupicie, no toż to będę rad, bo zrobimy dodruk, no i potem, na razie ich mam 100, ale jak się zrobi dodruk, to potem zaś coś wydrukujemy więcej, no i kto chce mieć tę książkę, to może mi na tą ściepkę zapłacić. A kto nie poradzi na ściepce, no to możemy się dorządzić, że przywiezę i grejcary wezę do kapsy też. No, także dziękuję pięknie. Książka trzecio, stażikowe wyrządzani, starczy na jodło, a kapkę filozofię. Już je zrychtowano, już je gotowo i kto ją chce, niech napisze, niech mi zadzwoni. Przywiezę z dedykacją i będę rod jak fazol. Dziękuję wam pięknie, miejcie się pięknie, niech się wam darzy, a niech was Pombuczek opatruje.